Ka lheueh Dokto Jenny ka lheueh tapiléh, Muzakir Manaf ka lheueh tapiléh, Irwandi ka lheueh tapiléh, malah inoe ka idrop. Lheueh nyan, kemudian soe lom nyang ka peunah-peunah jeuet. Hana perubahan sapeue, nyang na kaya awaknyan, GAM dibubarkan, TNA yue poh, yue drop-drop bak peutinggi nyang laén. Nyoe adalah saboh kondisi nyang harôh tapike beusama-sama. Ha, di lôn seperti hana kebencian dalam peugah haba nyoe, tapi lôn peugah haba real, semoga na solusi. Jadi nyoe neusipreuk haba nyoe, meunyoe memang setuju. Meunyoe droeneuh ureuëng GAM pasti setuju, karena GAM nyan adalah berideologi hana cok jabatan bak RI. Hana partai, hana KPA. Nyan GAM, nyan TNA. Tapi meunyoe droeneuh hana setuju, berarti kon biasa jih, kon ureuëng GAM, kon ureuëng TNA, kon ureuëng aktivis GAM, kon ureuëng peujuang GAM, tapi ureuëng oportunis. Oportunis nyoe adalah ureuëng mita keuntungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Nyoe bak thon 2021, bak tanggai 9, buleuen 1 nyoe, nyoe lôn peugöt saboh siaran langsung nyang menyangkut deungon persoalan Aceh nyang terkini uroe nyoe, atau nyang kondisi Aceh nyang terkini uroe nyoe. Nyoe untuk jeuet keu saboh pandangan nyang bersama. Meunyoe salah lôn nyang lôn peugah, neupeugah droeneuh nyang beutôi. Untuk saling ta-sharing uroe nyoe, semoga banmandum geutanyoe nyoe harus kembali fokus kepada perjuangan Aceh secara independen. Arti jih, keukuatan Aceh nyoe na bak rakyat. Nyoe takonsepkan lagèe nyan inoe, peue nyang kheun rakyat. Meunyoe kheun rakyat memang harus kondisi Aceh lagèe nyan, seungab ka kheueh, contoh umpama jih si Nova. Gubernur Aceh uroe nyoe dimat oleh nyang dari notabene, berarti dari Parnas, Partai Nasional. Kemudian, inoe ka merajalela si Nova, ka keu galak-galak jih Aceh nyang dimat, peue na wagub, peue hana wagub, nyan ka teuseurah-seurah jih laju. Jadi nyoe makna jih, GAM hana iboh arti lé, bèk tapeugah oleh Jakarta, oleh si Nova nyang di Aceh pun hana iboh yum lé GAM. Ha, jadi ka sering lôn peugah pakon jeuet lagèe nyan keujadian, karena TNA dibubarkan. Watèe masa damé pun TNA dibubarkan, digantoe ngon KPA, digantoe ngon partai lokal. Kemudian beudé GAM atau beudé TNA dikoh-koh. Sedangkan TNI, polisi, lagèe nyang ka lôn peugah-peugah, kuat lagèe biasa. Kemudian, oleh peutinggi GAM dilakèe kawai bak TNI, bak polisi, dilindungi droe. Sedangkan TNA di lapangan nyang ka hana lé beudé, na salah bacut, yue drop bak polisi. Nyan kondisi. Nyoe kheueh nyang membuat si Nova akhé jih beurani dibuet peue-peue nyang galak droe. Hana lé jiboh yum keu nyoe keu jih, hana jiboh yum lé. Tapi mungkin awak si Muzakir Manaf na yum, karena ijok proyek, ijok péng. Meunan si Malik Mahmud mungkin na, dua droe tu nyan na yum mungkin. Ijok proyek, peukaya droe, nyan na sabe-sabe. Cuma nyang jeuet tanyoe peugah inoe, peu kheueh jeuet lagèe nyan inoe kondisi Aceh. Nyang cok mangat ureueng padub droe, kemudian GAM hana iboh yum lé, apalagi nyang ureueng-ureueng nyang 76, para tokoh 76, para aktivis, mahasiswa, ulama, nyan hana iboh yum lé. Jadi ka lagèe galak-galak si Nova. Nyan contoh nyang terkini lé nyang peureulèe lôn peugah. Kemudian, meunyoe tabicara persoalan perjuangan Aceh, ka sering lôn peugah perjuangan Aceh nyoe adalah nyang geuateueh namakan Aceh Merdeka, AM, atau GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Nyan tujuan adalah untuk peumerdeka Aceh. Berarti untuk pisah droe teuh ngon RI. Nyan tujuan daripada GAM. Jadi meunyoe peugah droe GAM, peugah peutinggi GAM, peugah anggota AM, peugah TNA, peugah bansa Aceh, berarti geutanyoe ka sepakat bahwa perjuangan selama 32 thon ka atau 15 thon ka lheueh MoU Helsinki nyoe, nyoe adalah perjuangan untuk Aceh berdiri secara independen. Ternyata uroe nyoe lôn hanya membahas realita. Saya hanya membahas realita bahwa yang terjadi uroe nyoe, TNI bebas ba senjata, polisi bebas ba senjata, intelijen, BIN, BAIS bebas ba senjata, sementara GAM, TNA, baik nyang agam, malah hana senjata, malah dibubarkan, malah TNA, beudé nyan dikokoh. Jadi nyoe keuh nyang bermakna uroe nyoe bék tapeusalah gob nyoe lôn. Bék tapeusalah gob, salah droe teuh. Pakon tasetujui lagée nyan? Pakon tatega tabubarkan GAM? Lheueh nyan tapeugasien lom TNA-TNA di lapangan. Lheueh nyan na salah bacut TNA dalam mengkritisi, tayue drop bak polisi. Nyoe nyang teujadi. Nyang saboh. Nyang keudua, nyoe meunurot lôn, nyang keudua, thon 2021, 2022, dan seterusnya ukeue, nyoe kiban cara rakyat atau ateueh nama GAM bersatu. Meunan cit syedara-syedara dari KPA kembali ke GAM. Nyang TNA-TNA nyang na di dalam partai kembali ke GAM. Jadi, KPA nyoe bah dimat lé ureuëng-ureuëng sipil nyang kon GAM. Partai nyoe bah dimat oleh sipil nyang kon GAM. Berarti GAM teubiet dari keukuatan nyan. Pakon jeuet tapeugah meunan? Kemudian geutanyoe jeuet takontrol untuk pemerintahan. Ketika GAM ka kuat lagée sot, mungkin inoe pah hai jeuet, karena teumakot jih. Teumakot meunyoe GAM mantong kuat. Inoe karena nyang kuat tok Malik Mahmud sidroe, Muzakir Manaf sidroe, bersama rakan-rakan, nyan awaknyan nyang dijaga oleh si Nova. Nyan ka na setoran. Jadi, Aceh nyoe sang-sang ka jeuet dimat oleh geng dua droe. Nyoe nyang tasakitkan. Jadi, nyoe keuh maksud lôn, lôn peugét video nyoe live untuk saling ta-sharing, tameusapat. Jadi, nyang meurasa droe memang ureuëng Aceh, nyang meurasa droe memang anggota GAM dari thon 76 sampai thon 2022 sigohlom ramé, nyan payah peukuat keumbali lé. Payah peukuat keumbali, saling cok telepon, saling tapeugét grup untuk tapeusaboh droe. Dan kemudian nyang keulhée, nyan awak-awak nyang peugah droe dalam partai PA nyang diusung oleh partai PA, bék piléh jeuet keu gubernur, bék piléh jeuet keu bupati, bék piléh jeuet keu barangkapeue nyang keu ketua nyoe, bék piléh lé sigoe untuk saboh periode nyoe. Seumoga awaknyan sadar, bék piléh. Bah icok lé panah ju keudeh. Pakon jeuet tapeugah bah icok, bah meusigoe meulungkop, bah meusigoe sadar ureuëng Aceh. Sebab untuk ban ka hana jeuet lé gubernur, nyan baru sadar. Mungkin péng nyang ka jai that nyan ka weuek, ka yuek bacut. Meunyoe tapiléh laju, tapiléh lom lagée awak nyang ka lheueh, Dokto Jenny ka lheueh tapiléh, Muzakir Manaf ka lheueh tapiléh, Irwandi ka lheueh tapiléh, malah inoe ka idrop. Lheueh nyan, kemudian soe lom nyang ka peunah-peunah jeuet. Hana perubahan sapeue. Nyang na kaya awaknyan, GAM dibubarkan, TNA yue poh, yue drop-drop bak peutinggi nyang laén. Nyoe adalah saboh kondisi nyang harôh tapike bersama-sama. Di lôn seperti hana kebencian dalam peugah haba nyoe, tapi lôn peugah haba real, semoga na solusi. Jadi nyoe neusipreuk haba nyoe, meunyoe memang setuju. Meunyoe droeneuh ureuëng GAM pasti setuju, karena GAM nyan adalah berideologi hana cok jabatan bak RI. Hana partai, hana KPA. Nyan GAM, nyan TNA. Tapi meunyoe droeneuh hana setuju, berarti kon biasa jih, kon ureuëng GAM, kon ureuëng TNA, kon ureuëng aktivis GAM, kon ureuëng peujuang GAM, tapi ureuëng oportunis. Oportunis nyoe adalah ureuëng mita keuntungan. Ho-ho na kong keunan ijak jih. Ban ka kong blah deh, dukung blah deh. Ban ka leumoh blah noe, ceula-ceula blah noe. Nyoe kheun oportunis. Ha, jadi meunyoe ureuëng GAM, ureuëng 76, ureuëng AM, nyan ureuëng nyang berideologi, nyang ureuëng kong pada pendirian. Jadi ketika ureuëng ta 15 thon hana lé jelas masalah Aceh, inoe GAM hana lé, nyang leumah KPA, GAM hana lé, nyang leumah partai, dan seterusnya, nyoe uroe nyoe kiban cara tapeukuat lom GAM. Tapeukuat GAM, kon berarti tayue muprang. Kon tayue muprang. Nuntut talakée tanggung jaweueb, talakée solusi, kiban cara persoalan Aceh nyoe harus diselesaikan oleh GAM, oleh rakyat, oleh ulama, oleh mahasiswa. Bék lé tayue selesaikan bak partai politik. Karena partai politik nyan adalah berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 dan berkomando kepada Mendagri. Jadi awaknyan hana mungkin dia bahas tentang Aceh untuk kepentingan nasional Aceh, nyan hana mungkin laju. Nyan hana mungkin laju. Meunan cit gubernur tu, ban gubernur dari partai, nyan saban cit, berarti berkomando kepada Mendagri, bersumpah dengan sumpah untuk melindungi, memperkuat Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Nyan haji hana mungkin lé ya bahas tentang Aceh. Maka jih geutanyoe sebagai rakyat, geutanyoe sebagai anggota GAM, peureulée tapertanyakan nyoe. Oh, ban lheueh talakée pertanyaan, ban lheueh tapeugöt saboh pengadilan rakyat terhadap awaknyan, bék lé tapiléh sapeue-sapeue awaknyan. Bah meusigoe meuleuengkop. Bah icok Iparnas lagée ka icok Innova nyan. Nyoe inoe kon gohlom, karena gohlom sadar abéh. Nyang dikira nyoe na meulit-lit jeuet keu wakil gubernur lé. Nyoe ka hana sadar abéh. Nyoe na, tapi si Innova hana diopen. Tapi awaknyoe mantong meugadée-gadée, mantong nyoe kon ka teubalek. Meunyoe awai, si Innova pane jeuet beurangkaho ngon ureuëng GAM. Pane jeuet beurangkaho, hai jeuet. Karena inoe ka iteupeue krat, nyang meugadée-gadée, peureuté Muzakir Manaf lakée waki jipeutunyok sinyoe. Peureuté Abu Radak lakée waki peutunyok sijih. Lheueh nyan dari pihak laén lakée waki si Nova peutunyok po nyoe po jih. Akhé jih meugadée-gadée bak si Nova. Akhé Nova ka jiteupeue bahwa jih uroe nyoe raja, awak GAM muprang, si Nova jeuet keu raja. Nyoe nyang teujadi salah soe? Salah droe teuh. Salah peutinggi GAM. Pakon phon tapeububarkan TNA? Pakon tagantoe KPA? Nyan KPA hana fungsi sapeue di lapangan. Jeuet keu tameng awak si Muzakir Manaf. Ibi péng padub-padub droe KPA di lapangan ka seungab. Jadi hana lé untuk berpikir perdamaian, MoU nyoe menjadi dua kekuatan yang harus sama-sama diperhitungkan, yang harus sama-sama ditakuti. Apabila na kesalahan daripada TNI dan polisi, berarti GAM bisa punya hak untuk menghukum. Meunyoe na salah dari pihak anggota GAM dan TNA secara hukum, berarti TNI polisi punya hak untuk menghukum atau mengadili dengan cara-cara secara militer kedua belah pihak. Atau nanti baru diserahkan kepada peradilan. Uroe nyoe hana. GAM, anggota GAM TNA salah di lapangan, tetap TNI yang, da polisi yang penegakan hukum. Sementara meunyoe na polisi yang salah, hanjeuet sebagai TNA atau GAM sebagai penegakan hukum, hanjeuet. Nyoe keuh kheun damé baroe nyoe damé nyang hana zalim, damé baroe nyoe adalah damé kekalahan, damé baroe nyoe adalah damé dipeubloe perdamaian nyoe oleh para peutinggi GAM. Nyoe harôh taakui. Bék beungéh lé lôn peugah nyoe, lôn peugah apa ada jih lôn peugah nyoe. Lagée na lôn peugah. Lagée na keujadian. Jadi nyoe bék haba meulieh. Hana jalan keuluar meunyoe tapeugah haba meulieh. Jih harôh tapeugah haba lagée cerah meunan beukah, lagée persoalan tapeugah, baru jeuet taselesaikan masalah. Ilôn kon masalah kebencian, kon masalah dendam pribadi, hai lôn hana dendam. Karena ilôn hana urusan ngon pribadi, tapi nyang na urusan adalah masalah ideologi perjuangan Aceh Merdeka nyang keureubeuen ureuëng luar biasa. Nyang keureubeuen bangsa di luar biasa. Nyang kemudian pengorbanan daripada syuhada, geutinggai aneuk yatim, geutinggai peurumoh janda inoe. Jadi nyan adalah untuk geuperjuangkan semoga Aceh nyoe bermarwah, bermartabat, punya hukum yang tegak di Aceh. Jadi punya keadilan. Bisa menjalankan sesuai dengan kebiasaan ureuëng Aceh. Biasa dalam menjalankan agamanya, biasa dalam budayanya, biasa dalam ekonominya, biasa dalam segala aspek kehidupan bangsa Aceh nyoe harus takembalikan lagée nyang ka-ka. Nyan tujuan daripada perjuangan Aceh Merdeka. Ha, nyoe tulông neupeugöt grup-grup nyang khusus GAM. Ha, jadi meunyoe KPA bék peutamong, partai bék peutamong, khusus GAM, tapi kon bicara untuk muprang, bicara untuk tapeukuat tentang kekuatan rakyat nyoe untuk talakée tanggong jaweueb MoU nyang ka 15 thon, ka hana lé manfaat inan, hana lé keuntungan bagi perjuangan inan. Nyang na keuntungan tok peuté Malik Mahmud CS nyang peukaya-peukaya droe awaknyan tok padub droe. Na cit inoe na cit audit harta awaknyan deungon harta TNA di lapangan. Padub na perbandingan jih. Nyoe kon provokasi, lôn peugah apa ada jih. Kiban Muzakir Manaf, kiban Darwis Jeunieb, kiban Abu Rada, lheueh nyan Sarjani, lheueh nyan Abu Syik, IPD lom dan ureuëng-ureuëng nyang mantan-mantan panglima wilayah nyan nyang ka jeuet keu bupati itu nyan. Kiban perbandingan inoe ngon TNA. Meunyoe awaknyan ka kaya raya, ha, seharusnya TNA nyoe beudé open lah. Ha, beuna keupedulian lah. Bék malah na salah TNA di lapangan, yue drop lé bak polisi. Hana saboh pembelaan nyang jeulaih-jeulaih. Jadi nyoe lôn peugah lagée na. Ha, seubeutôi jih nyoe hana lé peureulée lôn peugah, karena watée lôn eu video-video syedara-syedara lôn, gohlom na leubeh teugas cara penyampaian jih. Paksa lôn peugah lom. Padahai ka jeuet dipeugah lé syedara-syedara laén, karena le that nyang ka muphom, tapi cara peugah mantong hana troh lagée tamaksud lagée mantong hana paih-paih that meunan lah. Hana jeulaih that-that. Lheueh mantong na rasa teumakot teuhadap dua droe peutinggi GAM nyan, aléh teumakot kiban hom hana lôn teupeue, atawa mungken mantong na meuharab-harab pih hana lôn teupeue, tapi lôn apresiasi cit keu mandum aneuëk bansa nyang inoe ka beurani tampil. Ka lheueh video-video. Nyoe bék na neukeucam keu syedara-syedara nyang peugah video-video nyang mengkritik tentang persoalan Aceh. Ha, malah neudukong. Ha, berarti ka beurani. Nyoe kheueh nyang lôn inginkan di dalam live nyoe, dalam siaran langsung nyoe. Neumita komando-komando droeneuh neupeugöt grup, peuék neupeugöt 100 droe saboh grup. Ha, untuk peugöt antara grup laén 100 droe, dan bansigom Aceh na ureuëng deukam saboh GAM nyoe sekitar 1 juta droe, berarti ka na keukuatan rakyat. Ha, nyan ka jeuet tateuntukan nyoe. Oh, uroe nyoe hana tapiléh awak nyoe. Jeuet tapeugah, oh, meunyoe lheueh jeuet keu gubunur, dipeugöt lagée galak-galak jih tabeudôh nyoe. Ha, akan hai jeuet. Ha, nyoe dan tatanyakan peue keuh MoU Helsinki lagée nyoe laju-laju. Seumaken abéh laju. Ha, nyang contoh mantong, wagub mantong hana soe piléh, hana soe keucam, hana soe lét di Innova nyan. Lagée mangat-mangat droe ayue. Nyan nyoe harôh pakai utak. Nyang ka gasa ju harôh pakai pikeran. Bék watée lôn peugah, teuk keu lôn nyang neukeucam. Nyan bék syedara-syedara lôn. Ilôn hantom lôn keucam keu droeneuh, kareuna lôn bansa weueh até geuh. Lôn hantom lôn keucam. Nyang lôn keucam tok ureuëng nyang cok MoU Helsinki nyoe harôh tanggung jaweueb. Hana lôn keucam syedara-syedara laén, walaupun dipeugah-peugah video nyang beda pemikiran lagée tu. Hana takeucam, hak wajéb peugah. Tapi nyang sangat penting, watée tapeugah video nyoe beubermakna, beuberguna untuk kepentingan nasional bansa Aceh, untuk kepentingan perjuangan Aceh, untuk kepentingan mandum aneuëk bansa. Kon kepentingan kelompok, bék tabela kelompok nyang ka jeulaih zalim, nyang ka jeulaih peubloe perjuangan Aceh Merdeka, tabela nyan. Nyan adalah cara-cara nyang salah. Oh, ka teulanjur icok damé karena pertimbangan ini, pertimbangan itu, nyan hana peue bi alasan. Geutanyoe kon hana tateurimong nyan damé, teurimong damé. Tapi damé nyang kiban, seperti pula. Damé nyang menguntungkan kedua belah pihak. Damé nyang beutôi-beutôi melanjutkan konsep perjuangan. Kon damé tabubar GAM, tabubar TNA, tapeurmusoh antara ngon TNA, tacok mangat di tanyoe padub droe, dua droe tok inoe tinggai dan cok-cok mangat. Muzakir Manaf, Malik Mahmud, awak-awak partai nyang padub droe nyang teumé péng peue kheun, macam-macam dum péng lam dewan nyan, nyang geucok. Jadi TNA nyoe ka teuk watée peureulée jak-jak mupok jép kupi, bi jép kupi saboh glah. Nyan na tinggai nyoe. Peu kheueh jeuet lagée nyan maruah Aceh? Peu kheueh nyan tujuan perjuangan bansa Aceh nyang keureubeuen ureuëng meuploh ribèe. Nyan peurtanyaan. Meunyoe kon meunan, beudôh dong. Beudôh, beudôh dong dulu. Beudôh. Ha, beudôh, peusapat droe. Oh, wilayah Pidie. Mita yue keumandu di Pidie. Peue na 100 droe ureueng dong ikeue nyang khusus. Berarti lam 100 droe na 10. 10 tambah 100, nyan mantong ka 200 droe. Ha. Peue 2000 droe, 2000 droe malah. Ya kan? Nan cit di Banda Aceh. GAM na 100 droe nyang dong ikeue. Berarti likot nyan na dua droe dan 10 droe, berarti ka 1000 nyan. Ha, berarti tameusaboh untuk mandum GAM nyoe, tasaling koordinasi. Tujuan jih peue? Tajak tanyong persoalan Aceh nyoe, tajak tanyong masalah MoU Helsinki nyoe. Meunyoe hana tapeugöt lagèe nyoe laju-laju, deungon alasan nyoe lôn ka hana péng, lôn jak ongkoi hana. Hai lewat WA kon jeuet, lewat grup kon jeuet ilèe. Nyoe keuh memang dipeugasien. Watèe tayue jak Banda Aceh, hai, himpun keu Banda Aceh meusijuta droe, tajak lét Innova. Hana soe jak lé, alasan peue? Hana péng kamoe. Di rumoh hana peue kamoe tinggai. Nyoe aneuk hana jak sikula, nyoe rumoh listrik hana bayeue lom. Ha, nyoe keu pajak moto hana ék bayeue lom, pajak Honda ék bayeue lom, macam na alasan. Nyan keuh nyang lôn maksud, nyang dipeugasien ureueng tanyoe. Nyang kaya awaknyan, na tanyoe teuh bak Muzakir Manaf, peue jih han ék bayeue pajak moto, malah moto ibloe lom. Peue jih han ék bayeue aneuk jak sikula, malah yue selfie-selfie ngon moto mewah. Ha, cit tanyoe bak Abu Radak, padub na keukayaan Abu Radak. Nyan nyang tabahas seucara real. Ha, seharus jih geutanyoe nyoe taevaluasi nyan. Talakèe peutanggung jaweueb. Malah tasita harta-harta awaknyan nyang ka ipeukaya ateueh peujuangan Aceh Merdeka. Pane awaknyan, peue peungusaha, peue yah peungusaha. Harôh tanyong, peue sigohlom jeuet keu, sigohlom damé nyan awaknyan soe? Peue memang awaknyan dasar peungusaha, atau memang awak pulo-pulo sabe nyang le pangkai, nyang le péng? Hana masalah, berarti na keureuja. Ha, tapi meunyoe memang awaknyan tok dari damé, icok péng, ngon kaya, tatanyong pertanggungjawaban. Ha, karena perjuangan Aceh jameun nyoe adalah meumandum aneuk bansa saban. Na nyang mita beudé, na nyang mita aneuk beudé, na nyang jok péng untuk bloe beudé, na nyang macam, mandum rakyat nyoe jeuet keu pageue, jeuet untuk pertahanan dan aktivis, diplomator untuk luwa dan dalam. Nyan mandum fungsi tanyoe. Ha, jadi uroe nyoe bèk peugah gob laén hana yum. Mandum meuyum, rakyat meuyum, mandum nyang meuyum watèe masa nyan. Keutika ureueng nyan tapeujuang untuk soe? Untuk peujuangan Aceh Merdeka atau untuk pribadi? Ha, nyan nyang peureulèe. Meunyoe untuk ateueh rakyat mandum, berarti mandum keugiatan tanyoe harôh untuk keupeuntengan rakyat. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe lôn ulang lam thôn 2021 nyoe, tulông untuk neusipreuk siaran langsung nyoe, neupeugöt judul bermacam-macam laju. Semoga nyang inti jih per kabupaten beuna ureueng paling han 1000 droe per kabupaten. Nyang paling han. 1000 droe kali 23 boh kabupaten, berarti 20.000 droe. 20.000 droe nyoe, nyoe ka jeuet keu people power. Ka jeuet satu keukuatan rakyat untuk tadesak soe mantong. Oh, leubeh, alhamdulillah. Meujuta troh, alhamdulillah. Tapi ureueng dong ikeue nyoe, han ék jak peugah, ulôn han ék lôn jak hana ongkos. Peugöt grup. Ha, grup bak handphone masing-masing peugöt. Ha, nyan kon na keu cara nyan untuk bloe paket. Nyang hana bloe paket, jak bak YP. Ha, peugöt di grup nyan. Jadi, koordinir per kabupaten, kiban cara, ba ateueh nama GAM, bèk ba ateueh nama KPA. Bèk ba ateueh nama partai. Karena KPA, partai nyan adalah sumber kehancuran bansa Aceh. Nyan ingat bahasa lôn tadi. Nyan ka sering that lôn peugah, lôn tanggung jaweueb. Dan lôn peugah haba nyan. Ha, oh, kon hai KPA, kon awak GAM. Soe peugah? KPA nyan disengaja digantoe nan GAM agar GAM nyoe bèk lé na maruah. TNA nyoe bèk lé na, peucah beulah nyoe. Bai tanyoe, hai droen awak pane? Hai lôn, kamoe awak KPA nyoe. Oh, nyang laén sang-sang kon lé awak Aceh. Nyang awak ka Aceh, awak KPA. Ban. Jadi, nyan sengaja ipeupeucah beulah. Padahai KPA nyan beudé tan, sapeue tan. Misi nyang jeulaih sapeue tan. Nyang meusajoe watèe Sinova nyoe. Hana ipiléh wakil gubernur. Sampai KPA tu beudôh. Beudôh jak seurang, hana iseurang. Karena ketua KPA ka na jatah. Pane jak seurang lom? Ha, tu ibi tu miyueb bacut sapo. Pane lom? Berarti KPA nyan ka dipeugöt saboh konsep untuk melindungi dua droe ureueng, Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Meunan cit KPA hana iteumé mandum hak awaknyan. Ha, ban. Han jeuet tapeusalah awak KPA nyan. Nyang tapeusalah KPA, kon ureueng lam KPA salah. KPA nyan nyang salah. Ha, karena jak gantoe GAM. Ha, jadi seperti ureueng-ureueng di dalam KPA nyan hana geuteupeue droe. Ha, hana geutu'oh saoh nyan, ureueng lam gampông uroe gob nyan geutu'oh. Na ureueng nyang tu'oh sidroe dua droe, ka iteupeue, ka na mangat. Nyang peungikot-peungikot sibagian hana iteupeue. Ha, meunan cit peugah peuék bendera, peuék bendera. Kiban tapeuék bendera nyan? Sedangkan geutanyoe uroe nyoe, KPA nyoe adalah mendukung kekuatan nasional Indonesia di Aceh. Partainya adalah Mendagri di Aceh. Kiban tapeugah bela nyoe? Lôn tapeuék bendera nyoe bendera provinsi. Nyoe kon dilhap geutanyoe. Ha, peugah bendera, peue hana lé cara haba nyang laén. Bendera-bendera ayue tapeugah haba, tapeungeut rakyat. Masa dokto hantom hai perjuangkan bendera. Pakon masa dokto Jenny hai, karena gobnyan adalah gubernur sambung jaroe Indonesia, meusumpah untuk jaga NKRI di Aceh. Meunyoe bendera nyan bendera perjuangan Aceh Merdeka, untuk merdeka Aceh, pane jeuet jak perjuangkan nyan lom? Ka tapajoh gaji bak Indonesia. Ha? Ka na jabatan bak Indonesia. Kiban cara taperjuangkan nyan? Ha, nyan haba lôn nyang lôn peugah bak droeneuh sabe. Pakon, seuji ka lôn seungab. Ha, ka iteupeue lé aneuk bansa, tinggai teruskan. Tapi watèe peugah bak video, watèe lôn simak-simak, hana crah meunan meuka. Wét-wét bacut, hana jih. Tapi mandum taapresiasi. Mungkin gohlom berani untuk menyampaikan yang leubeh jih lom, leubeh terarah lom, atau kiban. Tapi alhamdulillah, lôn sangat senang ka berani that ureueng peugah video. Ka le that nyang berani menjelaskan tentang Aceh, malah ka berani mengecam cit. Ka berani menyampaikan yang sebetul di cit. Jadi, uroe nyoe geutanyoe harus tameu'en konsep, harus meu'en cara, kiban cara nyoe beumeuluwah. Beuna saboh keukuatan geutanyoe untuk taselesaikan MoU Helsinki nyan deungon cara-cara geutanyoe. Cara GAM, kon cara KPA, kon cara partai, kon cara Muzakir Manaf. Ha, jadi asai ka igeureutak cit ka lheueh seungab droe, jok lé bungkôh, seungab lé droe. Ha, ban. Jadi nyan nyang teujadi uroe nyoe. Maka jih, nyang lôn peugah bunoe padub poin, bèk piléh ilé awaknyan ilé sidroe. Bèk piléh ilé sidroe. Ha, bah beumeuraheueng-raheueng jeuet, bah iduek gob lagèe iduek Ibrahim Hasan jameun. Ban ka iduek gob na, nyan baru ureueng Aceh nyoe hana payah lé tayue prip, ka na keusadaran droe maséng-maséng. Meunyoe inoe hana, kareuna na padub droe mangat, nyang laén hana mangat, na meuharab-harab bak ureueng mangat baroe. Ha, meunyoe singoh ka hana jeuet tasoe lé, kon ka hana pat lé meuharab, ka keu tahe ganteue mandum. Nyan, watèe ka tahe ganteue, baru teupike ngon akai seuhat, ngon pikeran nyang beutôi-beutôi bak aneuk peujuang, ngon pikeran beutôi aneuk ulama, ngon pikeran beutôi aneuk sultan nyang beurani ambil tindakan ateueh keubeunaran. Nyan nyang lôn inginkan bak droeneuh. Jadi, lôn hana keupeuntengan untuk pribadi lôn peugah haba nyan. Contoh, lôn peugah Innova, berarti ka lôn kheun keu Innova, lôn berarti hana meuteumé sapeue bak jih. Lôn kheun bak Mualem, lôn hana meuharab sapeue bak Mualem. Nyang beuingat bahasa. Bèk watèe nyang lôn peugah, peugah lôn ka bos lôn ka idrop, hana kuteumé sapeue cit lôn. Ha, lôn kupeugah deuh nyang beutôi kupeugah haba. Jadi meunyoe lôn na peureulèe kuharab sipeue-peue, hana kukheun peuti Innova nyan. Kujak keudroe kumita raseuki bak jih, bak meugadée-gadée bak jih. Hana kukheun, lôn hana peureulèe kuharab sapeue. Karena nyang lôn peugah nyoe adalah keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan peujuangan Aceh. Nyan nyang lôn peugah. Ha, maka jih inoe kukheun keu Muzakir Manaf, kukheun keu Abu Rada, kukheun keu, nyan adalah memang awaknyan harôh tanggung jaweueb. Lheueh kukheun nyan ilôn hana mungken jak bayeue kupi lé keu lôn. Hana mungken jak bayeue kupi lé keu lôn, karena ka meuganggu awaknyan. Ha, nyoe keuh meunyoe lôn demi Allah bergerak ateueh keuteupanggilan, ateueh demi bansa lôn nyang seudeh that lôn kalon. Aneuk yatim, janda, nyang seudeh that lôn kalon. Seudeh that lôn woe u Aceh nyan, seudeh that lôn kalon. Nyang kiban keureubeuen ureueng meuploh ribèe, nyang cok mangat dua droe ureueng, padub-padub droe ureueng. Nyoe nyang lôn seudeh. Lôn siap, lôn saban meurasakan hana meuteumé sapeue-sapeue. Sama lagée aneuk yatim ngon janda, demi lôn peugah nyang beutôi ateueh beutôi. Lôn keucam nyang salah memang ateueh nyang salah. Ha, seumoga na solusi. Nyoe lôn mita aman, mandat. Jak bak Mualem, siap Panglima. Siap Panglima Pramuka. Siap Kadin. Siap Ketua KPA. Tamong lôn sidroe, lôn keuneuk calon nyan. Atau pi péng lôn bacut. Hana cara. Jadi, ilôn hana sapeue-sapeue, hana keupeuntengan sasoe. Nyan ingat bahasa lôn. Kujak keudroe, teutap até kupike meudua. 24 jeuem kupike ateueh peujuangan dari thon 78. Bèk di ata nyoe pat droe na teuka muprang. Ilôn numpeue na inan, muprang na inan, aktivis na, bloe beudé na inan, poh beudé na inan, numpeue. Diplomasi luwa nanggroe lôn na inan. Dari gob gohlom ilôn ka na. Ban. Dari gob han jeuet peugah lôn ka lôn peugah. Nyan bèk jak peutanyakan lé nyan, karena mandum rakyat nyan na peran berbeda-beda peran di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Jadi bèk jak peugah-peugah nyan untuk jak poh seumangat ureueng tu, untuk jak peupake ureueng tu. Ha, karena watèe nyan komando GAM nyan baru na memang 2000, thon 2000 baru na komando. Tapi sigohlom 2000 bermacam-macam cara ureueng berjuang sampai le beudé di Aceh, sampai le aneuk beudé di Aceh, sampai awaknyan dum teungoh lam glé dum mewah ipajoh lumpur. Karena na ureueng, na masyarakat ijok péng. Ha, ban. Jadi bèk jak peugah, "Oh, kamoe muprang." Peue muprang? Nyang muprang cit aneuk buah di nyang muprang. Awaknyan cit jak jaga-jaga, jak peusom-peusom droe sabe. Nyan hana peue taceurita, nyan adalah han jeuet taceurita, adalah saboh trik, han jeuet tapeugah nyang bak gob mandum. Tapi nyang sangat penting uroe nyoe adalah, nyang peureulèe tapeugah, mari geutanyoe tameusaboh droe ateueh nama GAM keumbali. Hana ilarang, hana meularang huköm. Ateueh nama GAM keumbali, asai bèk tameulakèe muprang, bèk tamat seunjata, karena memang seunjata ka ikoh-koh. Oh, cuma tapeurtanyakan, hai pakon kakoh beudé kèe? Kemudian, TNI hana kakoh lagoe. Pakon inoe TNI jeuet iba beubaih seunjata, jeuet iba alam-alam barangkaho keudroe. Meunan cit polisi, tamah ngon BIN, BAIS, BNN, macam itamah donya Aceh. Geutanyoe GAM nyang na uroe nyan ka tabubar. Tenda tabubar, beudé hana lé. Na beudé ka hana jaba lé. Meunan taba meunan itimbak i teumpat laju. Tapi awaknyan hana tatimbak lé. Nyan nyoe nyang harus tapertanyakan. Ha, jadi arti nyoe lôn cerita realita. Lôn hana teumakot melanggar hukum, karena lôn peugah nyoe ateueh kondisi nyang sesungguhnya. Ya, ban. Kenapa? Ilôn pih mencegah. Semoga aneuk bansa nyoe bèk bertindak masing-masing sidroe-droe abéh. Nyang tatindak sidroe-droe abéh, tapi meunyoe tameusaho droe teuh mandum, nyoe ka menghasilkan pemikiran bersama-sama. Rak korban, mandum dikorban, kon sidroe-droe korban, nyan nyang lôn inginkan. Ha, jadi kon berarti lôn mendesak untuk muprang, nyan na. Justru ingin menjaga perdamaian nyoe, perdamaian yang berguna untuk dua belah pihak. Nyoe nyang peureulèe, bèk berguna untuk kelompok. Dan lôn peuingat nyang bèk neukeucam sesama aneuk bansa, bèk meupake-meupake sama aneuk bansa. Nyan sabe lôn peuingat. Nyang jeuet talakèe peutunjok keu ureueng cok damé. Jadi nyan nyang lôn peugah sabe, bèk takeucam sesama ureueng nyang salah beda pendapat bacut. Karena ureueng nyoe lagèe lôn droeneuh nyoe ureueng korban. Ha, mungkin salah bak peugah haba, salah cara, cara bak jak. Ha, tapi nyang tujuan lôn yakin saban tujuan jih. Cuman dinoe kiban cara tapeusaboh, tapeusaboh mandum cara-cara nyang tapeusaboh, nyang beda-beda cara tapeusaboh. Kiban tapeusaboh, nyang lagèe lôn peugah unoe, peugöt grup GAM. Nanti lôn kalon saji na grup GAM. Oh, peureulèe neupeutamong lôn lam grup droe peutamong. Jeuet lôn kontrol. Jeuet lôn bri masukan. Meunan cit lam grup ureueng laén, oh, peureulèe peutamong ureueng-ureueng nyang kira-kira punya pemikiran leubeh, baik nyan tuha, mungkin dewasa, cara berpikir na pengalaman, peugöt laju. Nyan ban ka meusapat singoh, baru tacok sikap. Kipeue harôh tacok sikap. Ha, tapi sigohlom mandum-mandum nyoe, tacok lé poin jih bèk piléh awak peuti nyang ék lewat jalur Partai Aceh, poin jih. Bèk piléh, nyang kana nyan awak peungeuet-peungeuet rakyat tu. Bèk piléh. Seumoga awaknyan bèk lé jeuet bupati. Asai usung lewat PA, aci bèk piléh sigoe, beusadar awaknyan. Ha. Oh, meunyoe diusung lewat peue laén, peue tapiléh? Bah, asai bah cok lé ureueng laén lé. Nyang maksud lôn. Walaupun pada prinsip kon nyan keinginan nyoe, bèk salah. Tapi beusadar awaknyan ilée. Bék dikira awaknyan ateueh angén laju. Nyang kaya awaknyan laju, nyang di moto, nyang rumoh lam geudong, lam AC, pajoh bu mangat-mangat, jak bak hotel tieb uroe Tuhan. Geutanyoe nyang dukung-dukung awaknyan baroekon, ipeugasien, iyue drop, nyan nyang lôn maksud. Jadi, meunyoe singoh ka sadar mandum, nyang ka itumpuk-tumpuk harta nyang ka yue padum persen, baru sadar. Karena awak-awak nyang ka na harta ban yue bacut makot. Nah, baru sadar. Meunyoe tapeule, tapeule aju, hana sadar-sadar aju. Nyan lôn maksud. Jadi, bék salah paham nyang lôn peugah. Neusimak haba lôn mandum. Bék salah paham. Neuulang-ulang bila peureulée tu. Peue lôn peugah, neuulang-ulang. Jadi, geutanyoe nyoe bék meupaké sama-sama geutanyoe nyang beda pendapat. Ha, ban. Jadi, ban hana lé teupiléh awaknyan jeuet keu bupati, bai diusung lé PA, beupanyang janggot, beu ureuëng peue mantong ipeugah droe, meujanji nyoe meujanji jih. Karena tacok peudoman bak até Dokto Jenny ngon Muzakir Manaf jeuet keu gubernur, wakil gubernur. Peue kureueng? Dokto Jenny adalah peutinggi GAM di luwa nanggroe. Muzakir Manaf sebagai panglima. Lheueh jeuet awaknyan peue nyang ka ipeubuet lôn tanyong bak droe? Peue na ipeuék bendera nyan? Peue na isusun keukuatan GAM? Peue na ipeugok ekonomi? Nyang na imeujanji 21 janji nyan ingat, na ipeunuhi saboh. Jadi até tapeugah nyoe meudasar. Kon tapeugah-peugah asal fitnah gob kon. Meunyoe neufitnah lôn, peue dasar lôn fitnah? Peue na kupajoh gaji bak pemerintah? Peue na kujeuet keu DPR? Peue na jeuet keu macam-macam duit nan? Hana, jadi hana alasan untuk neufitnah lôn. Ya, ban. Malah lôn kumeusumpah, demi Allah, ilôn lôn peubuet nyoe adalah untuk keupeuntengan bansa lôn. Hana keupeuntengan pribadi lôn. Hana keupeuntengan ureuëng laén inan. Nyan lôn peugah. Mantong cit neufitnah lôn. Nyan berarti droe-droe nyan kon memang ureuëng-ureuëng na nyang lôn seru-serukan, "Wahai aneuëk para syuhada, wahai aneuëk para ulama, wahai aneuëk para sultan, wahai aneuëk peujuang." Berarti kon nyan droe meunyoe lôn ngon Abdullah Sarawi. Berarti droe aneuëk peungkhianat, aneuëk panglima tibang. Tapi hana lôn kheun toh droe panglima tibang. Nyan neurasa keu droe masing-masing. Ha, inoe bék tajak keucam keu ureuëng nyang hana salah. Bék tapeusalah keu ureuëng nyang beutôi. Bék tapeubeutôi ureuëng nyang salah. Bék tapeugah peujuang keu peungkhianat. Bék tapeugah peungkhianat keu peujuang. Nyoe ilée. Seumoga beusadar singoh. Ban tastempel nyang kah peungkhianat. Soe nyang peungkhianat? Berarti nyang ureuëng cok damé hana tanggung jaweueb. Ureuëng nyang bubarkan GAM, nyang bubarkan TNA, nyan kheun peungkhianat. Nyan jeulaih. Nyan hanjeuet belok ilée nyan. Ha, karena perjuangan GAM adalah untuk meraih kemerdekaan. Perjuangan GAM adalah untuk mengembalikan maruah Aceh secara utuh. Nyan perjuangan GAM. Nyan beudé kon ata pribadi, ata rakyat. Nyan padub na péng takirém u Thailand. Kamoe di Australia padub na kirém péng u Thailand. Jak bloe-bloe beudé. Meunan cit péng-péng dari Jakarta tu. Nyang ureuëng-ureuëng tinggai Jakarta tu, peue meukat nyoe, peue meukat jih, mandum kumpôi péng tu jak bloe seunjata, bloe aneuëk beudé, puwoe beudé. Nyan mandum na partisipasi, mandum na peran nyan. Jadi bék jak pike awaknyan tok nyang muprang nyan, nyang bak terakhir 2022 nyan, nyan nyang gam-gam. Hanjeuet syedara-syedara lôn. Nyan adalah saboh pelecehan terhadap bansa tu. Ha, ban bék taanggap gob laén hana beujuang, nyang beujuang tanyoe. Sedangkan beujuang tanyoe tak simah merah putih. Sedangkan beujuang tapeugah droe ureuëng timbak teuga that, tapeuduek plat merah putih bak badan tu, jeuet keu panglima pramuka, jeuet keu ini. Nyan tapeugah droe teuga. Kon malée tu seubeutôi jih. Dari GAM panglima, tatreun jeuet keu panglima pramuka. Na malée tu seubeutôi jih. Malée that. Pakon mayah na lé urat malée ko? Ha, nyan neuteurimong keudroe maséng-maséng. Neu lôn na, plat nyan sapeue gohlom na. Bék na eu lôn na kumat jaroe ngon awak peutinggi TNI, peugi kan peugah lôn kan. Tapi nyang nyoe na, hana. Bék peugah macam-macam. Nyoe tapi nyoe interaksi udeb tanyoe ka muphom ngon TNI, muphom ngon pejabat nyoe, muphom pejabat jih pat diajak. Tadong foto, nyan hana urusan ngon peue laén hai Teungku, bék jeuet keu bahan fitnah. Hai-hai lagée nyan. Inoe nyang cok damé nyang peureulée keuneuk lakée peureuloe. Ha, nyoe serius video haba-haba nyoe, treb that-that ka lôn peugah bak video-video sigohlom, seuteulah awai jih nyang ka lheueh. Nyang ka lheueh that lôn peugah. Dan ka isambong lé aneuëk-aneuëk lôn dum, di junior-junior lôn dum, tokoh-tokoh, di aneuëk-aneuëk muda lôn dum, ka isambong, ka beurani. Alhamdulillah, meutamah beurani. Jadi, mungkin lagée nyan video lôn nyoe, kemudian eunteuk lôn nyoe hana lôn hapus, berarti nyoe video siaran langsung di 2021. Berarti nyoe video terbaru lôn. Ha, jadi lôn lakée meuáh keu soe mantong nyang teupéh até, tapi nyan wajéb lôn peugah. Ureuëng soe mantong nyang meurasa teuganggu kareuna haba lôn, tapi lôn wajéb lôn peugah. Kareuna haba nyang lôn peugah nyoe kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan bansa lôn. Ha, oh droe beungéh keu lôn, silakan. Ha, kareuna meunyoe dalam peujuangan geupeugah peue? Udeb mulia, maté syahid. Oh lôn, lôn peugah haba nyoe lôn maté, lôn kuanggab lôn kupeugah deumi keupeuntengan bansa lôn. Ka keuh hana meudalée bagi lôn, hana teumakot lôn. Kareuna Allah nyang menentukan udeb dan maté tanyoe. Nah, jadi geutanyoe nyoe hana peue khawatir. Banmandum geutanyoe nyoe akan maté. Hana peue khawatir. Hana tapeugah nyoe pih maté, tapeugah nyoe pih watée ka troh ajai pih maté. Ha, jadi nyan hana peue, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, akidah ureuëng Aceh kuat. Ha, hana peue khawatir. Peugah ateueh nyang beutôi, apapun risiko jih. Ha, kareuna bak saboh watée, teutap nyang salah nyoe akan talo. Ha, nyang kheun wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyan akan teujadi. Ha, nyan akan teujadi. Maka geutanyoe hana peue khawatir. Geutanyoe beujuang laju, beujuang laju. Ha, oh, masalah maté. Na cit ayat, kullu nafsin zaiqatul maut. Maté geutanyoe teutap meunyoe ka troh ajai maté. Walaupun dibenteng deungon geudong peue mantong, deungon kaca sekalipun, nyan keumatian nyan teutap na. Hana peue khawatir. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah, maka sigohlom lôn tôb nyoe, lôn kirém doa keu para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe. Mandum geutanyoe teutap taingat sabe-sabe, lagée jeuet droe taingat. Taingat, tareunungkan, tareunungkan. Seumoga para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, Allah tempatkan di dalam syurga Jannatun Naim dan menjadi hamba-hamba Allah yang memang Allah himpun dalam syahidan-syahidan di dalam syurga Allah. Nyan peureulée. Al-Fatihah. Warahmatullah, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli, Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Nyang keu lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn. Neumeusaboh droe, neumeusaboh droe hana lôn ka rab abéh bahan lôn beuhaba. Tapi kareuna lôn mantong lôn anggab lôn mantong umu, ya Allah, bék dosa lôn hana lôn sampaikan nyoe. Nyan tok, hana lôn pike sapeue-sapeue droe laén. Ha, demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.